Subhanahu wa ta'ala atas segala rahmat, nikmat serta anugerah yang terus-menerus Allah hadirkan dalam hidup dan kehidupan kita. Tidak pernah putus-putusnya kita diberikan pertolongan oleh Allah setiap detik, setiap waktu, sehingga kita bisa melakukan apapun yang membawa kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga sampailah kita pada pagi menjelang siang hari ini, kita berkumpul bersama dengan niatan yang sama, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada hari ini itu menjadi sebab kita dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan juga salam tidak akan pernah henti-hentinya kita meminta kepada Allah agar salawat dan salam terus ditambah-tambahkan oleh Allah kepada kekasihnya Sayyidil Wujud, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, karabat, tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, di bulan Rajab kita mengadakan perayaan sebuah peristiwa yang terjadi 14 abad yang lalu pada zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peristiwa yang besar dalam Islam, Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terjadi karena beberapa sebab dan alasan yang sekaligus untuk menguji keimanan orang-orang pada zaman itu tentang tauhid dan keimanan. Yang kafir tambah kafir, yang imannya bebaya baandak umpat kafir. Selain daripada itu, kita warga Kalimantan bulan Rajab bukan hanya membesarkan Isra Mi'raj. 18 tahun yang lalu pernah hadir dan pernah menampilkan sebuah kehebatan di dalam buminya Kalimantan, yaitu seorang walinya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana ilmu, amal, akhlak beliau bahkan karamat beliau masyhur di seluruh penjuru alam semesta, yang mana beliau figur karismatik warga Kalimantan. Ilmu amal beliau jadi rujukan kebanyakan ulama Kalimantan, bahkan orang luar Kalimantan ikut memuji-muji beliau. Siapa? Yaitu al-alimul allamah al-arif billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Dengan dua acara ini kita semua berkumpul, mudah-mudahan barakat kita berkumpul, kita tak kumpul jual lawan sidin. Amin, amin ya rabbal alamin. Itu sekadar mukaddimah sederhana, belum mulai ceramah lagi. Sebelum itu, sebelum kita memasuki isi daripada pembicaraan, pertama-tama ulun berterima kasih kepada seluruh panitia yang mewakili masyarakat yang mengundang ulun, yang mana mengizinkan ulun untuk berkumpul dengan bubuhan pian orang-orang saleh. Dan yang kedua, ulun meminta ampun, minta halal, minta ridha, karena pastinya ulun memiliki kekurangan, kesalahan dan macam-macam ulun tingkah laku yang kurang nyaman dipandang, minta rela. Terutama pada hari ini ulun berdiri di atas panggung hapulang, padahal di bawah banyak orang-orang tua, banyak orang-orang yang mulia, minta ampun, minta halal, minta ridha. Cuman sekedar diketahui, jadi panitia mengulahkan panggung karena sidin tahu gurunya halus. Nah, jadi diulahkan panggung, disuruh pulang berdiri. Bila pian ditakuni di rumah siapa penceramahnya, orang halus tak. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
adalah mukjizat besar setelah Al-Quran. Isra Mi'raj adalah perjalanan yang panjang menemui beberapa kejadian, tetapi hanya ditempuh dengan waktu yang sangat setumat. Nabi Muhammad SAW dijalankan oleh Allah mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa Palestina. Beliau mengimami seluruh nabi, seluruh rasul dan seluruh malaikat di tempat itu. Digelarlah Nabi Muhammad dengan Sayyidul Khalqi Ajma'in, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Setelah itu beliau naik lagi ke atas, langit pertama hingga langit ketujuh. Terus naik lagi hingga bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tashhadu fiha ad-dhatu liddat wa tatalaqqa awatifar rahmat wa sawabighal fuyudat bi aidil khudu'i wal ikhbat, dan seterusnya. Kemudian kembali lagi Nabi Muhammad ke tempat asal. Panas duduk, bekas sidin duduk itu belum hilang lagi, sidin sudah bulik. Padahal ke Palestina aja berapa bulan harus menempuh perjalanan, belum lagi bulik. Apalagi langit pertama, kedua, ketiga, berapa tahun hanya kawa menembus itu atmosfer dan segalanya. Sehingga sidin bulik, panas bekas sidin duduk belum hilang lagi. Inilah yang disebut dengan mukjizat yang terlahir dari kudrat dan iradatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu banyak pada zaman itu orang yang percaya, banyak juga orang yang kada percaya. Jadi iman mereka diuji saat itu, ketauhidan mereka diuji saat itu. Kalau memandang Allahnya maka bertambah kuat iman mereka. Kalau memandang makhluknya ada yang memustahilkan mereka itu. Di antara yang memadahkan bahwa Nabi Muhammad berdusta dijalankan, yaitu Abu Jahal jadi kepala ahoynya. Abu Jahal jadi nang memimpin kada percaya dengan peristiwa Nabi Muhammad, karena Abu Jahal kada belajar innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala mampu apapun yang ia kehendaki akan terlaksana. Kita hafal surah dan ayatnya. Surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Bila jar Tuhan kun fayakun. Orang yang percaya diantaranya Sayyidina Abu Bakar. Ujar Sayyidina Abu Bakar, aku percaya, bahkan lebih daripada kejadian ini aku sangat percaya. Karena Sayyidina Abu Bakar memandang kejadian dengan iman yang sempurna dan hati yang bersih. Lalu ketemu lawan kebenaran. Ada Abu Jahal memaham pakai logika, bujur atau salah yang penting karasi dulu. Bujur kah, kada kah, yang penting karasi dulu. Karena hati juga sudah rigat, behiri lawan Nabi Muhammad, anak kamanakan taharat pada seorang. Jadi mengarasi lawan keadaan. Ya kah? Orang tuh main dom balak lawi sudah tapijal, cuman mangaras hendak manang janang dihamburnya mejanya. Tungarannya bubuhan pangarasan siapa? Buat Abu Jahal. Kada percaya dengan Isra Mi'raj. Jaka Abu Jahal berpikir setumat tentang Isra Mi'raj. Dulu Abah Haji maksud lun tuan guru Haji Ahmad Zuhdianur Sungai Jingah. Mudahan sidin dapat rahmat dikubur. Sidin bisa mengisahkan sebuah contoh. Jar sidin pempijit, tahu pempijit lah. Lain orang Kalimantan mun kada tahu pempijit. Karena pempijit ini adalah musuh di dalam selimut. Iya kah? Nya ditilam-tilam, ya kah? Dibantal, digaguling, dan yang paling kita ingat ciri-ciri pempijit bila dipicik bebau. Cuman hebatnya pempijit walau inya bebau, banyak aja orang kata cuma menciumi lawan inya. Nah, tes aja pecah pempijitnya. Padahal tahu ya pada bebau, cium sidin pulang. Bebau leh ya. Tuh hebatnya pempijit. Mun kada hakul yakin sidin kada kawa modelnya. Ilmu yakin, hakul yakin. Wah, ada kegampangan.
Jadi pempijit bekesahnya lawan kawannya bahwa jernya aku malam tadi berziarah ke sakumpul di Martapura. Tulak maghrib bulik aku sampai aja subuh, malam itu juga datang. Mulai mana berjalan? Mulai sabuhur. Pampijit sabuhur malam itu tulak imbah maghrib, malam itu juga bulik ke sakumpul ziarah. Jer nang kawannya ya kalau lah mustahil berarti sikam jahandap. Jangankan ikam hendak kasak kumpul menemui jalan raya aja mulai sabuhur nyawa paculan betis sudah. Berapa hari hanya sampai, belum lagi motor maranjah. Dan mungkin juga. Jadi kawan nang saikung ada nang nomor 3 betakon jit mampijit nih. Anu ikam kayak pegerang jadi kawa berjalan mulai sabuhur kasak kumpul malam itu juga bulik, malam tutulak malam itu juga bulik. Aku jernya jadi sawat kawa berjalanan ke sakumpul malam tujuan aku umpat di Karudung Acil Inur. Adakah Acil Inur? Bentar Nur Masidin kan? Bentar pun ada sama ngaran. Ya biasanya ngaran Acil Inur nih bungas ya. Biasanya nya Mama Ulun Inur. Nurjannah ngaran Mama Ulun. Oh sekalinya umpat di Karudung Acil cocok kayak mon kawa ya kalau lah kebetulan Acil Inur berjalanan hendak ke sakumpul ziarah. Aku jar pampijit taberungan di Kakamben Sidin bebuat entah kenapakah jadi tabuat di Kakamben 5 tahun gak ada betapas Kakamben ini ada tahu juga kita. Cuman Sidin pas teberung tolak ke sakumpul pampijit di dalam ya nang berjalanannya Isra Mi'raj pampijit berjalanan ya kalau lah Cempaka dilaluinya, Banjarbaru dilaluinya, sakumpul dilalu Martapura dilaluinya sampai ke sakumpul maka Acil Inur ini kan di warung-warung singgah beratan paman pentol singgah Sidin macam-macam nang dilihat pampijit nek ya kalau lah warung makan beratan dirasai Sidin nukar kada. Kada gagampangan bulik malam itu juga ya kalau lah jalan mulus lalu ujar pampijit nang seikong aku percaya bahkan lebih pada ini aku percaya karena umpat orang kalau berjalan seorang kada sanggup amunnya umpat atau dibawa kawa nah sama itu tuh logika tak nang kawa membawa kepada paham walaupun kita kada mengaji contoh tapi kita perlu dengan contoh. Berarti kalau kita memandang Allahnya apapun nang Sidin kehendaki terjadi. Bila kita memandang makhluknya kita bisa meulah hati ini memustahilkan sakada kawa. Jadi apapun yang terjadi baik itu kebiasaan adat atau khawarikul adat karamat lawan mukjizat Tuhan kawa menggawi. Seandainya kita melihat di awak seseorang itu diyakini kewaliannya, timbul sesuatu nang mustahil bagi kita, timbul sesuatu nang di luar akal logika. Kalau kita memandang Allahnya, kita kawa percaya. Allah yarham abah guru sekumpul. Sidin ketika dipintai orang hatan kemarau, orang minta hujan, Sidin kada angkat tangan, tapi Sidin keluar rumah, guyang Sidin pisang. Mbah mengguyang pisang hari nang panas menggantang itu berkumpul awan hitam. Setelah berkumpul awan mendesau hujan. Ya kah? Kenapa? Timbul kejadian yang di luar akal logika di awak seorang wali karena innallah ala kulli syai'in qadir. Tuhan nak menampaikan di situ maulah kita menangat. Ya kah? Kalau pang kita hendak mengaras kita juga mencobai are pina panas guyang pisang hujan kada turun ulat tahambur lain Tuhan kada hendak betampai lagi ya kah? Jadi apapun yang terjadi kita kawa menerima karena kita meyakini bahwa Allah selalu memperbuat apa yang dikehendaki Sidin. Termasuk sesuatu yang terkadang kada sesuai lawan kehendak kita, itu pun kuasa Tuhan. Kita membuka toko usaha ikhtiar sudah lengkap, syarat berdagang dapat dah dari guru ya kalau lah, kemudian jualannya lengkap, napa aja mencari di situ ada ya kalau lah, mulai dari iwak paling halus sampai iwak paling kenal ada di toko Sidin.
mulai baju nang paling murah sampai baju nang paling larang ada di toko Sidin, mulai dari makanan nang nyaman dicari sampai nang alih dicari ya kalau lah ada di toko Sidin. Bahkan Sidin bertulisan di muka toko diskon 50%. Tapi mun Tuhan mahandaki melaini daripada kehendak kita, kiraan payu pang tapi ujar Tuhan deh aja Tuhan. Seharian kita menghadangi toko kada payu. Kenapa? Karena Tuhan maha kuasa. Sidin kawa beindah daripada kehendak kita. Kehendak Tuhan di atas kehendak kita. Nah ini supaya apa kita belajar ini, apapun yang terjadi walau kada sesuai lawan kehendak kita, tetap kita betuhan Allah. Jangan gerunum bungol bangsa tambuk, bungol bangsa tambuk, bungol bangsa tambuk. Kenapa jadi toko unda kada sing payuan? Maka sudah unda mendiskon 50%. Barang lengkap sudah, toko sudah unda buka mulai subuh sampai subuh pulang tetamu. Berarti kada sudah tutup toko nih. Ya kalau lah, kenapa kada payu? Kenapa kada payu? Kenapa? Padahal pertanyaan ini sudah terjawab. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Behimat kita sudah mengadakan usaha ikhtiar, tapi Tuhan beindah kada kau apa-apa kita. Itulah inti dan hasil kita belajar daripada peristiwa Isra Mi'raj. Karena Tuhan itu kuasa. Nah, berkendaraan misalnya hendak tulak ya kah? Sudah juga nih ikhtiar usahanya ban diperiksa, minyaknya diisi, rantainya pindah kancang aja ya kalau lah. Kemudian mesinnya puga, kendaraannya pulang hanya nukar. Yakin benar sudah hati nih bahwasanya kada mogok di jalan, sekalinya mbah dibawa hanya 2-3 pal mogok. Karena Tuhan sanggup beindah. Tuhan tuh sanggup kada ya Tuhan berikam A aku B kada kawat jadi ampun ikam ya Tuhan. Nah, arayan orang nang kendaraan buruk aja ban gin pena kempes kalau lah minyaknya bebaya beisi ada nang 2-3 titik aja dalamnya. So perapit aja buruk bubunya gen bilanya jalan di atas pada 20 menggetar awak tak jar bunyinya nih. Kiraan kada sampai berjalanan sampai ke Martapura harus sakanya si Dini nang berdahulu sampai pada kendaraan larang tadi. Kenapa? Umpat di atas pickup. Mun sorangan sanggup aja. Tapi kita menyatakan bahwa inilah kuasa Tuhan. Jadi kita kada pernah putus asa dan kada pernah menyatakan bepasti kada kawa, putus asa kada kawa juga. Karena innallaha ala kulli syai'in qadir. Pian mau unjun, mungkin di sini banyak pohon peunjunan nih, ya kah? Mau unjun ini sudah lengkap kita isi usaha ikhtiar lengkap sudah perlengkapan. Tantaran nih lah besampuk buku. Tantaran sampuk buku nih pian jangankan apa nih beandak di banyu umpan belum masuk ke banyu umpan tuh disasahiwak dah tuh tantaran sampuk buku tuh ngalih cacariannya bilanya ada biasanya larang ya kah. Tantaran sampuk buku nelonnya tahan 5 kilo ya kah. Kemudian umpannya pulang kawatnya pulang barian guru. Wah, kawat barian guru beberakat bener nih umpannya pulang nang diketujui papuyu maunjun di bubuhan papuyu labuh. Bila orang kada bertauhid ya kalau lah rasa pasti ya karena sudah padahal Tuhan sanggup beindah ya nang setengah jam menghadang bilanya kada beisi sabar ya ngucai nih gerunum nih ada nang tantaran di patahnya ada nang pilawa di hamuk mabungol ya. Mau unjun pemuyakan maka mau unjun tuh amalannya harus sabar. Orang mau unjun tuh melatih sabar. Orang mau unjun tuh melatih tauhid. Orang mau unjun tuh melatih ma'rifat. Kada aneh kalau orang peunjunan al-arif billah. Oh, ya kah? Kada mustahil. Kenapa sih din melatih tauhid? Nah, arayan orang nang aja tantarannya jabuk. Ya kalau lah nelonnya gen tali rapi aja. Kawatnya kawat molah seorang. Kawat nang dapat dilanggar di masjid gitu. Diputar-putar sidin. Ya kalau lah dikaitakan situ nasi sebiji. Harus rabuh kan 5 kilo dapatnya haruan. Kenapa? Manjuntan lukah orang. Allah karim. Itu lain mau unjun ngarannya. Lain mau unjun ngarannya. Lukah orang dihentuk.
bini kalau bingung di rumah, kenapa abahnya haruan pindah lempak-lempak kepalanya, maka mau unjun. Sekalanya dapat diluka, jangan mencuntan pun orang. Maka betulisan pulang di dalam luka di anda kinya karatas, terima kasih paman lah, jangan jere. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi munjun harus sabar ya, kalau lama hadang karujut nih, mahadang jerujut, tak berjurujut, nah tariknya ke atas belawan nih, kalau sakali naik ke atas utang sakalinya. Nya utang tuh mentak ayat sebuting ada karet di tengah, tarik behimat, nah kira melawan iwak sayanya karet utang melawan, gampangan. La ilaha illallah. Itulah pelajaran yang kita bawa bulik daripada peristiwa Isra Mi'raj, bahwa Tuhan tuh kuasa walaupun lain kada sesuai lawan kehendak kita. Nang di luar logika aja Tuhan sanggup mengulahkan, apalagi nang masih masuk dalam akal logika. Berarti saat kita makan timbul kanyang, kuasa Tuhan. Saat kita minum ampe haus, kuasa Tuhan. Kada lagi kita memadahkan nasi nang menganyangkan, kada lagi. Kada lagi kita memadahkan banyu nang mampehakan haus, kada lagi. Tapi hati kita sudah menyatakan Allah nang kuasa. Tapi Tuhan nak menampaikan kuasanya lewat nasi. Nah sama itu. Tuhan hendak menampaikan kuasanya rabah akan. Padahalnya rame aja permainan. Sanggup Tuhan maulakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Selebihnya daripada itu, kalau kita bicara tentang kuasa Tuhan, nang paling banyak dan paling sempurna, bahkan full 100% Tuhan menampakkan kuasa kepada Nabi kita Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada ulama tasawuf menyatakan barang siapa sudah bertemu dengan Nabi sama bertemu dengan Allah. Karena Allah telah menampilkan dirinya 100% kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya satu yang membedakan antara Allah dengan Nabi Muhammad, Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad hambanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Selain daripada itu, sebenarnya banyak hikmat dan rahasia dari peristiwa Isra Mi'raj. Di antaranya adalah bahwasanya ketika Nabi Isra Mi'raj itu, Nabi diunjuki dan dijulungi oleh Allah transportasi berupa burak. Nabi Muhammad diunjuki burak agar Nabi Muhammad menerima dan menghargai pemberian Allah ini, dibawa untuk menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Burak dijulungi dan Nabi memakai, menghargai untuk membawa, mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Bahwasanya kita dalam kehidupan kita ini digolongkan orang-orang yang musafir, orang yang salik ilallah, orang yang hendak menuju kepada Allah. Jadi kita nang berjalan ini sebenarnya kita telah dijulungi transportasi dan alat-alat kepada kita untuk menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu fasilitas-fasilitas yang diberikan oleh Allah berupa macam-macam kenyamanan dan kebaikan. Tergantung kita, bila kita tertipu dengan alat itu maka kada mau sampai. Tapi bila kita dengan alat itu mau menghargai dan memakai, maka itulah orang yang wasil ilallah. Diunjuki kendaraan, maka kendaraan ini kemana kita membawa? Hendak ke majelis kah? Hendak ke diskotek kah? Diunjuki Tuhan rumah yang mewah. Rumah mewah ini dipakai gesan beramian kah? Dipakai gesan baaruhan kah? Atau kebaikan lainnya? Diberi Tuhan awak ini kendaraan nih. Awak ini kendaraan kita, diberi kesehatan, diberi panjang umur, diberi nyaman berjalan, diberi nyaman bergerak, diberi nyaman berdiam, berduduk, berabah dan segalanya. Bila kita memakai tubuh ini sebagai transportasi menuju Allah, itulah orang yang beruntung. Sebagaimana Nabi Muhammad memakai burak untuk menuju Allah. Jadi kita hargai julungan Tuhan. Nabi Muhammad tuh jaka kada pakai burak kawai sih den tulak. Seandainya nih kada dijulungi burak, dan dijulungi burak juga Nabi menolak kawan, Nabi tutulak Isra Mi'raj, tapi Nabi maharagai lawan julungan Tuhan. Jadi kita jagai bujur-bujur awak nih nah, kita jagai bujur-bujur kendaraan kita nih nah.
kita jagai bujur-bujur julungan-julungan Tuhan. Ini amanah Tuhan. Dan amanah ini kita pakai untuk menuju Tuhan. Di antara maharagai misalnya tolah sapi diberi, misalnya sapi ya kalau lah sapi ini kayak apa caranya kita supaya jangan sampai sapi ini jaka ibaratnya tuh kita pakai diberi makan nih kada kendaraan tuh berisi tapi oli kada busuah diganti 15 tahun kendaraannya dipakai lintas negara sana kemari berjalanan 15 tahun kada berganti. Ya nang bakukus knalpot sekali ganti oli setitik jadi lagi sisanya ada. Itu ngarannya kada maharagai jagai ya kalau lah. Bahkan Nabi makai burak ketika sampai di Palestina dijarat sih din burak nih padahal buraknya kada harapan lapas. Dijarat Nabi. Kenapa garang Nabi menghargai burak nang dijulungi Tuhan jagai ya. Walaupun burak ini kada mau lapasnya, ada harapan lapas orang ketujuh lawan Nabi. Ya kalau lah. Nah sama ya kita juga kendaraan kuncinya cabut. Ya kalau lah kunci gulu. Jangan sampai kita model kayak menjulung sarah bulat lawan maling. Model betauhid bener nih. Mun Tuhan jar nak menghilangkan hilang juai biar bekunci. Cuman kita disuruh berusaha berikhtiar. Ya kalau nang bekunci nih gin banyak aja maling mencuntan. Rumah bekunci sudah banyak jadinya masuk. Nah. Cuman amalan orang bahari amalan lah mun hendak mengamalkan ini mulai orang bahari sudah mengamalkan kita warga Kalimantan hendak guring itu bagus membaca bismillah 21. Jadi tarik napas baca bismillahirrahmanirrahim 21 dengan satu napas tadi. Apa itu khasiat dan fadilatnya? Barang siapa membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali dengan satu kali tarikan napas, maka orang itu dihindarkan daripada kemalingan, kebakaran, kebanjiran, keruntuhan dan mati takajud. Buka kitab-kitab para ulama. Nah, bagus diamalkan. Jadi sekali napas 21 tuh muntahan lah, muntahan. Usia sekali menarik napas ya kalau lah hingak-hingak orangnya kada kawa. Nah bilanya rasa kada kawa sekali napas 21 bagi 3 21 bagi 3 7 lah. Nah jadi sekali tarik 7 sekali tarik 7 sekali tarik 7 21. Nah imbah itu jurang hakikatakan hati kita dengan bismillah tadi mengurung awak. Nah jadi kurungakan ke awak bismillah tadi ada nang ditiupakan orang sebijian awak. Nah sarumahan juga rumah tak buat dia di bismillah, awak tak buat dia di bismillah supaya jangan karena marah bahaya. Nah ya nang orang bahari rumah dikurung tapi awak kada ingat mengurung lawan bismillah, rumahnya aman seorang dicuntan maling, orangnya nang diangkat maling. Oco juga ya kalau lah. Nah itu bersyariat ngarannya kita. Jadi kita pakailah, kita hargailah julungan-julungan Tuhan, tatap aja makan, jaga kesehatan. Itu kan menghargai julungan Tuhan tah. Termasuk duit nang dijulungi Tuhan, kamana duit ning gunakan nah. Langgar perlu misalnya, perlu kipas angin. Mah julung mas itu. Langgar perlu pasahapan, sajadah berapa ikung sudah imam nang siap mbah sujud. Pasahapannya bilang 20 tahun kada berganti. Belum lagi kataraan ayam di muka Pak Imaman. Itu pikirakan tuh WC ya kalau lang pinang alih lawangnya ganti akan kebanyakan WC langgar WC masjid ini nang lakas hancur itu susunduknya ya kah hancur susunduk ganti lawan paku, hilang pakunya ganti lawan kayu, hilang kayunya batu bata sunduk akan ke bawah, hilang batu bata gayung isi banyu tutup akan pulang sampai lawangnya hilang kan gak ada gamtangan lagi pakai tapih lagi kan gak ada gamtangan hilang pulang tapihnya ya nang sidin betukup kapal aja lagi burit kelihatan. Dikirakan pian itu. Jadi kayak apa caranya supaya duit ini mengalir kepada jalan Allah. Ini julungan Tuhan nih kemana gunakan baparak kita lawan Tuhan ya kan. Apalah masjid misalnya sudah buruk catakan tuh orang-orang nang diisi duit tuh nang mikirakan ya kah mun nang diisi duit sawat kada memikirakan ya kalau lah kasihan kampung kita. Nah sama itu. Engken liwar berajut tuh ngarannya kada bisa mikirakan orang tangan tuh diisi banyu ya kada titik banyu di tangan jurang bahari saking engkennya jaka kawa duit tuh bertambah berkurang kadanya dan duit nang ada tuh kalau kawa dilaminatingnya kayak pacarannya jangan keluar pada dompet. Nah itu ngarannya kada berpikir kita kawakah kita membawa duit tuh mati kita kawa juga ya kalau lah supaya kau membawa duit tuh mati
surung bedahulu. Nah disedekahkan tuhnya sama membawa menyurung bedahulu ke akhirat. Di akhirat kita kalau dapat kena ya kah. Mudahan nah kita bagaimana mikirakan ya kalau lah masalah seperti nang beisi duit banyak nah mikirakan orang kita. Jangan sampai contoh engken kayaknya nah contoh mengiau misalnya tuan guru ke rumah ya kalau lah guru di kampung aja nih. Jadi anu guru ulun minta anu bahajat lawan pian tolong gurulah baca akan guruai Yasin Fadilah wa Waqiah Tabarak. Imbah tu guruai ulun minta sembayang hadiah kemudian hadiahkan guruai pahalanya gesan anu kuitan kai pada tuan ulun sampai Nabi Adam nah tulisannya. Kemudian guruai baca akan pulang ayatul kursi 4444 kali. Imbah itu gurulah imbah itu gurulah anu tolong benar guruai tolong benar anu imbah itu pian jangan bulik dahulu satu mat bapak tolong guruai kulilingakan tasbih 70.000 kali dan kemudian tahlil 70.000 kali kemudian zikir macam-macam guruai nah anunya anu bacaannya nah guruai ulun ada amplopnya gesen pian 15.000 duit di kantong 750 triliun menjulungi guru 15.000 pian aja nah kira-kira memikirkan pakai kapal lintuhut bungul ka pintar ka orang nih aduh sepakai kapal landang di atas dulu 15.000 jadi jar guru anu kain hijau tuan rumah lah ulun nih ada beisi duit 35 nah ulun tambah pian baca sorang baca sorang di sini aja nambah ya kan. Maka kadang-kadang pian membawa orang baacaraan seorang sugih makanannya bubur kacang la ilaha illallah jakapang buburnya banyak pada kuahnya banyak kuah pada bubur behimat menyanduk nah ditangguki sekali dapat kacangnya 3 biji samangkok tuh 3 biji aja kacangnya orang ngasugih ujar nang miskin mon kayak ini baacaraan aku setiap hari gin kau aja buahnya jur juga. Nah kita insya Allah di sini kadada nang engken sama itu tuh engken beracut ngarannya mati patak sorang aja nang itu. Jadi kadosa di datangin engkenan liwar. Ya kalau lah. Nah belajar kita memikirkan orang bagamat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebagaimana yang kita ketahui, Allah yarham abah guru sekumpul. Beliau adalah orang yang telah mempraktekkan betapa akhlak yang mulia ini beliau selalu memikirkan orang lain. Sidin kada peduli diri sidin sakit yang penting orang nyaman. Sidin kada peduli sidin ngalih yang penting orang kadang ngalih. Itu akhlak abah guru sekumpul. Sidin bermajlisan bukan orang nang mikirakan sidin tapi sidin mikirakan jamaah kayak apa orang supaya kau minum kopi berataan. Ketika sidin duduk di sajadah, sidin kadang mendoakan diri sendiri, nang didoakan sidin siapa? Anak sidin, keluarga sidin, anak angkat sidin, murid-murid sidin, dan orang kampung sidin, dan orang yang sekitar sidin. Sidin berpikir kayak pacarannya supaya orang nyaman. Sidin berpikir kayak pacarannya supaya orang umat Nabi Muhammad ini nah nyaman, selamat berataan. Itu nang dipikirkan sidin. Wajar kalau sidin dapat pangkat presidennya wali, yaitu kutub. Wajar. Kenapa? Pikiran sidin selalu menyenangkan orang, selalu menyamanakan orang, supaya kada orang mengalihi, kada mengalihi lawan orang. Itu pikiran sidin. Contoh sederhana di masyarakat nih kayak panitia nih. Panitia nih pikirannya mikirakan orang pian. Buktinya sidin mau lahkan tenda. Tuh panitia tuh berpikir tak, ya kah? Supaya orang bila kehujanan kada basah, ya kalau lah biar hujan batu tetap orang kada apa-apa kada tumbur. Kan? Apalagi mun hujan banyu ha. Ya kalau lah mikirakan tarpalnya, tikarnya kayak penyaman dudukan, mikirakan panggung nih berapa hari mulah panggung, nih nukar kambang siapa nah nukar kambang, kan? Ya kalau lah belum lagi putik-putik sampah kena pembulikan, jadi acil-acil nang beisi sampah sedang ya diputiki ya kalau buat ke kantongan bawa bulik ke rumah, di rumah aja kena membuang sampah sembarangannya, ya kah? Kan panitia, nya hakun lapah asal orang nyaman, bahkannya makan wani bedudi. Asal orang jadinya berduhulu makan, inya berdudi ada bapak, sakanya berdudi pembanyaknya makan, cocok kayak wani berdudi, cuman pian muntakannya habis, inya rela, nah itu panitia, aku rela, jadinya kada makan, kau aja kena aku singgah di warung mana, kah berhutang tahun kena bayari, nah kada gampang kan ngaran gin panitia, panat iya, nah panat iya, ya kalau lah.
Itu contoh sederhana aja tak. Sama nang kayak misalnya di jalan-jalan nih, nah kita hendak singgah di warung meninggalkan kendaraan, jangan sampai burit kendaraan tuh tak ke tengah jalan menghalangi orang. Tuh sepele aja masih ya kalau lah, tapi mun tak pikir itu luar biasa ganal pahalanya. Kenapa gerak mikirakan orang? Ada batu ke pinggirakan ya kalau lah, kalau pina motor atau mobil atau kendaraan tajajak rabah sih dia. Ya. Lubak-lubak di aspal nih bubuhan kepala desa nang memikirkan ya kalau lah. Ini si Din berpikir ada ranting-ranting pohon yang mencuir ke tengah jalan, berapa buting sudah kupiah kayak sangkut di situ, sadang ditabang tuh ya kalau lah. Ini kirakan orang ngerennya. Sama bekandaraan acil-acil, jangan rating ke kanan belok ke kiri, rating ke kiri belok ke kanan. Kasihan nang di belakang lalakian, nah ke kanan ke kiri ke acil nih, kanan ke kiri kah? Sekalinya si Din tarus, lucu juga. Ih, pastinya rabah bakajut soranganan, kasihan. Tapi jernya aku demi acil rela rabah. Ih, paksa sudah rabah bang. Nya bilanya rating ke kanan belok ke kiri, rating ke kiri belok ke kanan, tuh buhan paitikan. Nya buhan paitikan tuh nya biasa kayu di tangan, bila rating kanan ke kiri itik. Bilanya rating kiri ke kanan itik. Jadi bilanya mulai hari ini Nabi melihat ada orang rating kanan belok ke kiri, rating kiri belok ke kanan, itu hija bisa paitikan tak? Bisa paitikan tak? Mun kada isi itik tukarakan pian itiknya. Ada gagampangan mikirakan orang sedikit aja, sepele aja, cuman luar biasa akhlak yang sudah hampir hilang. Pasar jangan nutup jalan ya kalau lah mun kawa. Kayak kita baacaraan ya kalau lah mun kawa toh ini kayak apa nih orang lalu jalan lain kawa aja lah. Kawa aja lah. Tuh kita harus pikirkan tuh kena. Kalau pina ada orang hendak lewat bapak kah ya kalau lah. Kan kada gagampangan. Sebuah sederhana aja, cuman akhlak itu sangat luar biasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nak kayak ceramah nih, nak kalawasan gak ada mikirkan orang ngerennya. Sampai jam berapa nih kita panitia? Tambahin lagi jadi. Zaman naibian sambil berokok lah masa meliur sudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudahan kita himbong di dunia, himbong juga di akhirat kana. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, mungkin sebagai pembahasan terakhir bahwasanya hasil dari perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada perintah yang istimewa langsung diambil kepada Allah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu sembahyang 5 waktu. Sembahyangnya memang 5 waktu karena dikurang dari 50, tapi hakikatnya 5 waktu yang asalnya 50 itu yang dikurang hanya bilangan bukan fadilat. Barang siapa mengerjakan 5 waktu sama mengerjakan 50. Barang siapa meninggalkan yang 5 waktu sama tak tinggal yang 50. Berarti bahwasanya Nabi Muhammad ini menyatakan setiap orang yang mengaji ma'rifat bepadah parak lawan Tuhan tapi kadada amal ibadahnya, maka parak dan dekatnya itu dusta. Bahwa orang yang mengaji ilmu batin, mengaji ilmu Nur Muhammad bepadah parak lawan Tuhan tapi kada bersembahyangan, berarti dusta. Karena Nabi Muhammad setelah bertamu Tuhan nang dibawa sidin amal ibadah. Karena amal ibadah lah, ada sesuatu di dalam amal ibadah itu pembuktian cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujar pujangga, apalah artinya I love you my darling tanpa pembuktian perbuatan kepada sang kekasih. Bepadah I love you my darling, nyaman papuyo pada haliling. Tapi ketika sang kekasih ini hendak minta sesuatu, mager, malas bergerak, kadahakun memberiakan, minta tukarakan pentol aja kadahakun. Makanya kan lagunya sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku adalah tanda cintamu kepadaku. Kan lagu siapa kata? Di apa lagi sembahyang, apa lagi beramal beribadah.
Jadi kita yang sudah mengaji tentang Isra Mi'raj, bahwasanya kita ma'rifat dengan kekuasaan Tuhan, batang tubuh ini pun tanpa ada kekosongan daripada cerita kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, maka yang kita kerjakan adalah beramal, beribadah. Buktikan cinta kita kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila kita beribadah, disitulah kita melihat Tuhan menolongi kita. Bila kita mengaji ma'rifat tapi kada beribadah, kada ada garak, mana ada rasa. Takoni panganten nang hanyar kawin mun kada ada garak, kada ada rasa. Hai bujur kalau al harakat turisul hararah, al hararah turisul barakah. Bergerak itu menimbulkan panas, panas itu menimbulkan keberkahan. Ya nang jadi anak tak? Jadi anak kenapa ada geraknya? Nah, orang berzikir tuh kenapa jadi tahlil ke kanan ke kiri, ke kanan ke kiri, tangbusakan hantam makan ke hati, hantam makan ke nafsu. Kenapa jadi bergerak mencari rasa? Jangan berdiam. Laki mau enggak bini berdiam aja. Apa jarang laki nyaman lajar maka bepandir pulang. Hujan nang bini ada berasa bahnya ajar. Kenapa barang nang kayak ini? Masuk ke belum ke jenang bini cocok kayak ada berasa minta rela Allah bagaya supaya paham nurun nih anak banget kan supaya paham kayak itu nah kadang kayak itu biasanya nganga jadi perlu juga harus contoh tuh ya kalau lah bergerak zikir tuh bergerak gerak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ada amalnya ada geraknya ngarannya mencari rasa. Orang berzikir nasid tuh luar biasa ya kalau lah ke kanan ke kiri ke atas ke bawah Allahu Allah gak ada kegampangan tapi pang perlu harus dengan bimbingan orang bergerak benasid nih bila ke kanan berataan bila ke kiri berataan jangan sekong ke kanan sekong ke kiri bentuk mun kepala kuat bunyinya bener ya kada kasandangan ya bener lato takut jar berzikir bejikir kajurang main lato-lato kajurang nenek kapalanya kuat tapi bentuk bunyinya itu nang ada nyaman ya kalau lah punya tahan hangkupan sedih nih kada gagampangan. Nah yang kita jaga setelah itu adalah apabila kita sudah pinandu lawan Tuhan amal ibadah sebagai pembuktian maka istiqomah lah yang harus kita pertahankan. Kada mudah mempertahankan sebuah cinta bepadah cinta sayangnya mana membuktikan pun sudah sulit walaupun itu sebenarnya bisa dikatakan nyaman. Ada lagi yang lebih sulit bertahan dengan orang yang kita cintai. Sanggupkah kita sembahyang mulai kita balik sampai ke mati? Sanggupkah kita untuk beramal beribadah mulai anum sampai ke Tuhan? Terkadang ujian ganal, terkadang ujian banyak, terkadang pengaruh-pengaruh luar biasa yang maulah kita kada kawa beramal beribadah. Hanyar hendak sembahyang maampar lawan sajadah. Seorang menjaga warung hanya bertakbir ada orang bekiau di luar cil nung karoko cil belum nang sunat nang wajib je banyak nang mahaur seorang sudah bertakbir ya nang sidin waladhdallin amin jasidin benyaring juhur benyaring maka bebinian orangnya jadi di luar pulang cil nung karoko cil jar ahad jasidin kalau wallahu ahad nih oh cel pian sembahyang kacil jar ulun ambil rokoknya dulu lah jangan memperapas sambil batal sembahyang ujian anak sembahyang anak tolak ke majelis anak nih pang jar menangis terus jar padahal kan anak menangis terus orang nangkuli abahnya jar anak minta kawani di rumah jadi kulir ke majelis taklim macam-macam alasan panci lah buntus karena orang koler nih ya kalau itu pang ujian nak nuntut ilmu itu pang ujian kita hendak beramal beribadah kada mudah kita mempertahankan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudahan acara-acara seperti ini bukan hanya di tahun-tahun dan zaman kita tapi sampai anak cucu kita bahkan sampai hari kiamat terus berjalan acara kebaikan seperti ini. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul pada hari ini kita semua dijadikan orang yang beruntung dunia akhirat. Mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan istiqomah nuntut ilmu
berilmu, istiqomah beramal. Mudah-mudahan kita berataan diistiqomahkan di dalam kebaikan, dan mudah-mudahan kita mempertahankan amal ibadah kita sebagai pembuktian, dan mudah-mudahan cinta kita kada dicabut sampai kita mendapatkan kematian, dan kita berharap meninggal dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman dan ma'rifat yang sempurna kepada Allah dan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita berharap kita masuk ke dalam surganya Allah bersama dengan orang-orang saleh, Nabi Muhammad dan guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, mungkin itu aja yang kawa ulun sampaikan. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat, wabil khusus kepada para tuan guru, nang tuha-tuha, kepada berataan masyarakat yang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan ceramah agama tadi kita semua dapat mengambil hikmahnya dan dapat melakukan dalam kehidupan sehari-hari. Memasuki acara yang terakhir, yaitu doa sekaligus penutup. Untuk doa kami minta